Kangchir kalang irara tumapan kinang niya tangka pensi Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso Kachelem Idun. Sujit Timung Pen Songja Timung Atumke KSA along Thangnat Kacharap Avi Pusi KSA Nilibaro Atumpen Ningje Pong. Longri Krehini Sarhabe Amay Atumpen Pini Dongkamukam Karbi Hemtunalong Perangke Amay Kepha. Karbing long live prime time birta long pen nilisa mijuli bepi nonarji tha birtang ton pen kiduk derara raphan ki rabdun pulote rabdun paminangji rabdun thekte pulote avi pusi pudun daknangji bonda kangchir kelang irara tuma phan chepatar ponangni lason si hamren rong sopia long non MLA election a por hod sangi mubak longji minipu kachohang damahut tangka pharpopho pajurun lo bonta bangswa tangka lang itha karbing long live kelang raratum Bangso tangkapen nona porahu nalidom him ihomba longjilang ma. Jongsi longjilang pulote kodak lo ke longji. Bangso tangkapen thangta long ielo pulote raratuma pita kopia lesi ke dolang. Bonta hamren rong supia long thangta kelong le tangkapen si kiduk det araratuma sanghan kapachonam jia lodun lo. Aho bangso alam theke klang laki kirampang there ni phai gora ke thomarni hamren pen kilometer ke thom so se ka hello amlong rangke be arong amikar asar bimaratum osomar chibuk raisi han sang ilin baga pharman longji minipura hamren municipal board chairman Biren Tiso ahem tangka chohang damlo lapen bang plia phanta pharop khopha tangka pidun lo Paro pho tangka kilong pen bang plia sar bimaratum ta aning karong chipi ponsi methang asomaratuma phan an e om pachulong pupura sanghan chonang ponlo bonta kulara hem pho phan tangka ki pia por bangki kinang nia tangka mate monetization tang atangka si kilodun lokpena jo bang plia sar bimaratum ta amhang chelang promsi dokoklo dukan long la da mi ge ila bang yang thua dukan long lo da rong lo dukan rong ting don pare long ba paro ka dukan sang yor long sang kilin lum pare dam de ba ma si ha beran ti sen na lu don paisa lu ku ja lu ma ti wai dam tu pha lo paro bang ta na pu du ko pila parok to na pudung gala sa puisa putha dam de la ge pra paisa lu le pu ma lon lo ge buri pu ha la dak paisa chang dam lu atumi Tumi di sia phan la. Tum lai long vet vai nam mai long tho ba ka pek lang nang ko ma. Long ni an wala. Te nang tum ke. Long ni da dukan pi lo cepat herak re lo pu ja lo. Pa cepat herak re lo paklang re lo. Mai thap tha. Ilong pen ilong hormu ka chunam jia phan dam bonta chairman Biren Tiso bangke kinang ne tangka kilodun lokpena jok na hok akulara longta pharop khopha tangka Odong penan parke thang aleta abiderlo lasi bangso kinang nia tangka kachet hondam thupo pusi sarpi maratum pen ningje ponranti Paisa kecil larang populer ta larang mi ku Paisa kecil larang populer Paisa ta larang mi ku Pinpurmi kedamtang surihini ra kretrok anikan phaikuni ni phainer cap arni PM Narendra Modi pen tangka pharo phopen suri isia bangke khang cheksi det pia dangalong hangjo hanghain pinlo banda non la bangso tangka puthot Assam Assembly election ahut ke klang tu hamke manghu mi melam binong lapen inud manpeng ke do bang phusi kiduk dat arara phan la pusona sai ke klema bangke kavidar arara phan thangta thek thepu kelang rarang thega sonsi nang manderlo News Report, Karbiang Long Live. So jeng thenta constituency angkang Dongpun Juri English High School along kiramtang theri ni phaing koira trok arni loka charli osomara toma phan arjan ki hi gachapati padupon
Gagmuti Tea State atum kapatir pipon bangso arjan kihi kajapati asai kedeng ponalong Tata Company atum cherap chetudunsi bangso arjan kihi kajapati mesen pen padoponlo Labangso asai kedeng ponahud school hem thanbang Elvin Crow Mensing Ingti Sonto Singnar Rolison terang pendanglo kado kavi bang troxy thanbang atum lapanan parta Tata Company Gagmuti Tea State Assistant Manager Dipjoti Deuri Dr. Rajik Hassan, Welfare Officers Lalsai Topotum, Chetongdon. Arjan Kihi Gajapati Ponalong, Pritom Teron, Kichengsi Anongi, Mirlong Tisu, Hini Angdeng Anongi, Rublin Tisopi, Kethomangdeng Anongi, Lapen, Dibika Rong Hangpi, Lapen, Radha Teron Piatum, Akaprek Kaprek Anongi, Chipalongpon. Chuki Hulapen Sonjit Crow, Karbiang Long Live. Karbiang long arat doan aphan ini ning klong pen kardom pajilo kardom kopia potsi 20 nang baithalang so ele constituency pen nili emeli thudunang kopma ilitum Karbiang long la pen di mahasau hemprek aputhak nang kachesong arjing klui pen non an sitame chunchi det ajok sinili pini labangso akili galong Thudun ang kok lo, lasi nili independent pen si thudun lo, lasi nang litum la 20 nang baithalang so homusti sil cap kaching honara datum yang nili phan nang hon nang ching hon pen labang so jakong nang pidon pen labang so gona kisan pu labang so subialong vote nang pipen nang pahay lutang tenili dispura long Karbiang long di mahasaw akimang hemprek alam lapen NOC prabjin pen nang pinang popu labang solam pen kisitame nili hadak ning jindun po Kedamtang There ni Pain Kora Po Arni, KSA Lapen KSYC Songamen and Pen, Roton Intialong, Non Kevangji MLA election ahud, Cherabdun Tek Tepu, Perankia Mayalong, Kapang Tak Lake, Aho Kalipusi, Pini KSA Lapen KSYC Atumpen, Pangdak Pon. Non Ephong Assam Assembly election of Porahud, Bokajan LAC Alongpen, Karbi Hijan Kachirabang Tek Mate, Dr. Numol Mominaphan, Parem Beknanjipura, Hampanga Songdoan, Cherap Chetudunsi, Roton Intiaphan, Kapahay Ponjapansi, Bor Ipon. Bonta, Kiramtang There ni Payingkora Po Arni, KSA Nilip Lapen, KSYC Nilip Arwatum Penabangki, Roton Intiaphan, Cherap Chetudun Tek Te Pusi, Perankia Mayalong, Sujit Timongpen, Songjan Timongatum, Ninjipon. Bonta bangso puthak pini KSA lapen KSYC asong atumpen puthot pherangkia mai phapon thusi Sujit Timongpen Songjan Timong atumki KSA pen thangnat kacharap avi usi lamklar pipon thu ini nilitum nilibalong khayat honar japapet student and youth council nilibaru aisa nilibaru lapen Kyrgyzstan association nilibaru ini nilitum la bangso kerangkia mai ki phanan ko kalam thigala helo kedamtang ani lamding ro tong kidu nilitum KSA atu press release kilo jesemepen bokajan LA long Dr. Numalmin Parem Manji Kupen Common Candidate Amendment Congress pen kachitoidun pertoni kia phansi pahay nang jipulo lasi labangke nitum chedonan thekhe nilip ahabarlong kedamtang Karbilo Charlia Song lapen Student and Youth Council la somen enpen kedamtang aporhud nilip ahabarlong mate nilip long macari calon pon Karbilo Charlia Song amen enpen alang litum mithang yung Central Committee jun tu la sokapin khata teng kaching bai ateng alang litum la solam the ening tung te la pen langam et long te la bangke totally la so kedamtangan ya press meet ke do long bangke KSA long arpu ke do tum gali pusin litum jong pon ito piloma patang te inut Sujit Timong alang li Sujit Timong ka alang li ke KSA long thangnat kachara babe la sona thasi Songya Timong ko alang li sitame KSA long pinyanian ke thangnat kachara babe Kedamtang apora hud nilitum KSYC asong ami setame ke klangdun rock pena joksi pini nilitum KSYC nilibarwa hinpen lamklar kachi PJ alama bangki lahen lo Resli Terona Phana Bangki Nilitum
song aro karkan penajok kidam tanga pora hu pensi ke sortang lasi alang likaning ja lama bangki ahok kali pusi herangkia mayalong KSYC nilip aro amai phupen ningje pon por mati kedam tanga por Karbilo Charlie Asong la pen Student and Youth Council Tiek pen SYC la pen Aisa alang lituma hin pen kedam tanga por herangkia mai ke phalong kapang dak pon alama putha bangke nilitum KSA nilip head branch la pen Student and Youth Council SYC nilip aru atum pen nilitum pen kat chetham chimum la pen chengbai sar pen le nang litum press meet ke phagali la pen nili SYC nilip constituency amai pro hin pen nili ka pachini ponji ke lai khalo patumi apor bate ke damtang apor SYC perangke amai long SYC po alam theke klang ponro ban ke ahok kali pima alang li patumi po apor stami alang li wesley teron puinut abang puinut vet alang li long majok kami kecerap dun awe lapen lasi raratum manghudu nangni nilitum KSA lapen KSYC asonga hinpena bangke roton intia phansi non ke bangji MLA election ahura bangke cherap dun begji pusi herangkia mayalong ningje ponthu Koilamati pen Samson inti Karbi Anglong live Servan keba men pen Ratcharia song Jasamet APHLC atum Raraphan kapa mahupon pede japhan men sing teron ronghang habi khorsing timong jongkhili habi kong harsing teron longri habi lapen jukendro ingleng rapati habi risotum chelang rapet pen kachuningri padopon Longri krehini sar habia maya tupen gedam tang therepo ni phain kora troxy arni pherangkia mai ke phapona phuthak kapachini pona tengke gedam tang ningkan sure hini ra kre troxy aning kampenlo ratcharia song Jasemet APHLC song atuma phan servan ke ba menpen election kapathua long than ponri mate ali chu enpon iripu chuning riponlo bonta nilitum ka chuning re alam nang kroikri lasi puthot alang lituma phan pachini ponthulo servan keba menpen ratcharia to monalong paching vui ponangni athe mornisi dhoroma lampen charbu ideji lasi APHLC asongatum 6 schedule long leave pu ki hangtaram ponpen chenglok hemprek long letik nitum sangse puta hangtaram pontami lapen chethan pontami pusi pachini pon song ko alma ke do political song ko alma ke do alang itum phan kachuning ri abang ke alang itum election apor hona bang alang itum to south sidame ko pipima hem preglong letik itum sang se kuma mate la 6 schedule long leave puta prosar pon me sitola servan camp ko alam the abang ke la APHLC atum si ninge pon mer la se alang itum phan itum kachuning ri abang ke la no ni tum la Habib pinpo balong rikreni sarhabya mai atum tengka chuni rigala helo munon phi chobhong idaji dharom pen chobhong idaji la sela dharom tin sitame la servan kep puka dharom atum long lele lage karbi honghari atuma dharom long si servan kep do chalapo pramane kisana dharom atum ta la servan kep puka committee da sang sida nahi la pena prosar pun pena nahi la pena election campaign hi bhalman get campaign nahi la si kachuniri la pena la kapeka political song tum sitame la bangke prosar pun pena nahi pene 6 schedule pantang 6 schedule ke jinghong nahi 6 schedule pantang na la pena ba customary law la hai pantang ko bangke la bangke nitum ahin pen thangta puti ave bonta kebang jilang arni penke la servan keba men pen loke ratcharia to monalong kepa japon pede jia phansi puthot choningri padopon thulo puta longri krehini sar habea meya tumpen pachini pon anparta komadni ahabi lapen mutiar risobasa pin puatum sitame jongsi labangso servan keba men pen ratchari kapatho to malong kacherabdun dokok pulote nilitum longri krehini sar habea meya tum sai jokje pen ing sai ponang kong jiputa phirangkia mai ke phapona hul pangdak pon dongka mukam pen wiki be Karbi Anglong live tangte pini prime time berta ke lapon si kang tonik long